uyaphila Jesu uyaphila Jesu Jesu uyaphila Jesu Hallelujah. Bonke oThixo akekho njengawe. Siyabulela ke moya ingcwele uhlanganisile nakobusuku. Egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha siyabonga. Hallelujah. Ndingatyanga xesha ke bangcwele nithathe lithuba nami. Sibulisa umoya ingcwele okhona phakathi kwethu. Hallelujah. Tata umama obhuti osisi abantwana ngegama lenkosi uYesu Kristu umfeli wethu. Amen. Ndingumonakala ifani. Ndihlala ndisemfuleni. Hallelujah. Ndingwase Mount Freya. Ndisensiwe ke ndiyamthanda uYesu kakhulu. Hallelujah. Ndichatile ke ndinonkosikazi. Hallelujah. Unkosikazi oyi-1. Nkosikazi wami umuntu wesifazane. Hallelujah. Ndichate umuntu wesifazane. Hallelujah. Mithatho mininzi tata indoda ichatile kanti ichathe indoda. Hallelujah. Siyambonga kuThixo ukuba khona kule ndawo. Utata amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndingumuntu ke hallelujah ongathandiyo ukuhamba. Amen. Ndiyabathanda abantu kakhulu. Hallelujah. Kodwa hallelujah. Ukubani ke uKristu Yesu usisidalwe sitsha. Jongani into ezivelayo esuke ezibethe. Uthi usaziwa umuntu akathuki inhlamba zayilandise ngamathe kodwa ufika uKristu aqobe. Hallelujah. Abayazanga eyona ndlela uThixo abalungisa ngayo abantu. Abantu bayazama bazalwane bayazama bafuna ukwenza ubulungisa kodwa bayahluleka ngaphandle kwaKristu. Jesus. Bonile mina intombi izikhulela ikhulela intombi. Ilizakhulela umfana baleka ishiya. Hey! Yes. Yawujika jikana nalomntana yengomfana seke balekela uThixo seke yokhulelisa abantu. Athi umfumana lo mntana athetha amazwi umntwana umuntu athi asoze ngiphinde. Asoze ngiphinde tu. Intoni. Dibana naye 2 years. Dibana naye type abantu ngathi sophinde nje uzithwele. Elenyanisile kodwa sozaphinde. Hallelujah. Abayazanga eyona ndlela uThixo abalungisa ngayo abantu. Umbeka lo wesibili athi yabona ngoku yabona the silent way. So then Peter